Өлсем орным қара жерсіз болмай ма? Өткір тіл бір ұялшақ қыз болмай ма? Махаббат ғадауатпен майдандасқан қайран менің жүрегім мұз болмай ма? Амалсыз тағдыр бір күн кез болмай ма? Біреуге жай, біреуге тез болмай ма? Асау жүрек аяғын шалыс басқан ебін тауып артқыға сөз болмай ма? Сонда жауап бере алман мен бейшара, сіздерге еркін тиер байқап қара. Екі күймек бір жанға әділет пе, қанығара бір жанмын жан жара. Жүрегіңнің түбіне терең бойла, мен бір жұмбақ адаммын оны да ойла. Соқтықпалы соқпақсыз жерде өстім, мыңмен жалғыз алыстым, кінә қойма. Жасымда албырт өстім ойдан жырақ, айлаға ашуға да жақтым шырақ. Ерт ояндым, ойландым, жете алмадым, етек басты көп көрдім елден жырақ.